Қазақстандық Дойче фармацевтикалық компаниясы жаңа зауытын ашты. Алматы облысындағы өндірістік кешен 22 жылдан бері бір реттік медициналық бұйымдар шығарады. Өнімдері шетелде де жоғары сұранысқа ие. Биыл кәсіпорын бетперденің 10-нан астам түрін шығарып, өндіріс көлемін кеңейтті. Медицинаға аса қажет бұйымдар шығаратын компания өнімдерін Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан мен Ресейге экспорттап келеді. Бір реттік қолданатын бетперделер, фильтрлары әртүрлі болады, ішіндегі қорғаушы қабілеті. Әртүрлі хирургиялық комплекттер шығарамыз. Бір реттік қолданатын халаттар, бір реттік қолданатын аяққа киетін бахилалар, басқа киетін шапочкалар, бүкіл медициналық бұйымдардың бәрін біз шығарамыз. Бір жылда 100 миллионнан астам медициналық бұйымдар шығады.